pini se nangparklipo, sika ke bor kong dun japo. Sar lamthe putu se se la thek kere aso rengre pune meme pune. Lasi thek kere aso le thek un langra. Thek kere aso meme, thek kere aso rengre pu bon ho. Neli munthi no konatsi kememe, konatsi kerengre ma pu. Nerlo si ne ase kepatam pen, sika ke bor kong aspiso ta, sang kelong am de dukan nong ke. 10 toka pen sang ili long ami ma long de non akai ke. Lasi thek kere aso rengre, thek kere aso meme kali, thek kere aso ta rengji, thek kere aso ta rengji. Arnisi bur kematha ahut, 500 lo dunnon. Sang ta longpo, han ta longpo, pi ta longpo, ri ta longpo. Jo lahai kachethanji aphansi Kurusar Chingrum Amei keseng. Pini pen ladak Jaipong angkang sitame nangtum mondir alongsi nangtum Hemphu puke bikroi detlo, kertang lake ahor thor dak puli. Kopusi ani sita Dongka anatthu vangjot la, dak kopi myo laso adim at, Menmiji pen vangjotlo de. Ladak arong along kacheplang. Bhari Sivo murti pu parjak ham phirui ta thek do. Oi puthe, oi puthe, oi sungthe pu pu, pacharting tilinga khaju kling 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 kling. Neli mathalo, lason aning kangtang atum aphan ke prapjin pen buarta dam nangji. Kali ma kali? Kosonsi Sivo along le oi puthe, oi pithe pule tilinga kahaju kore lake chilon pura. Joigo ta klem se siap la. Adam asar aron ta tanglo. Aphrang nangtanglo. Laso kurusar thilo. Nelitum ke kesi nangkeklang ningkan tingkan si nangthidunlo. Kopilo keklem ke? Bonglang bitam si lake bi kapinchong. Vo kapinchong hala thoithe hai ke vo do. Ke alangsi patam ho Karbi amontro ho kapatang lapu amurti ke arnam lake Sivo Mondira Vishnu hai do bunai ho. Bhari bhari arlong linggo pu he. Asi ke tam de jumi ho. De non kena, de non kena. Laso de ho. Karbi aporong ke tam ho. Nangphu the, phi the pu pum ke mo bichulok de. Chet po po kwe, kwe ya be thang ba si na di ba. Lason ho. Sita itum adhormo aphan ke nangkijuilo. Ansi het jong setame isi theklong. Itum aphan ke si ketam amen bata hirjir na hiri de. Ajo apor dilo, phone chingki nangpo, message chelo nangpo, pusi bang bonai de Facebook lo. Nangkijui itum aphan. Hala Tuliram Ronghang chi-elo pu ta kachar chong ta, hala, atheng pung ta soi pame, pilu ta bonai pame, tar ta en pame, tar kong he. En pame, metok selam pame, lapuson pen ta kaselam political setame la-an ke tam-o. Ang ang party la-an ke. Karbi adhormo pen kijui rap atum aphan ke itum bisar nai. Neliphan non majok aphan non. Dhormo pen jui rap nai. Ako ilong adim theklonglo. Lake kopilo kacheplang abang ke. Horbong alongsi gakhir thai pamesi ekdom adun adun aphan kepajun. Munsi na lang ta ke. Puthe pen apor kevang lo. Lason aphan bisar nai. Si pu atum methang adhorom bodang de nangli hem angtar donon ave non. Nama nangkuru hala helo nangtum ahem angtar. Te itum tirim ke pilo chidure he ho. Tirim ke itum aphusar ke ho komat pen nangkeplang phusar phisa thomkep pen isi pen atirim si inut arbung inut akhei along ke manchot.